ဒရမီရဲ့ခက်ခါကြတော့ဟိုစီဒီခက်လေ Facebook ခက်မဟုတ်တဲ့အတွက်ဟိုဒရမီကိုယ်တိုင်ကလေနိုင်ငံဒီမှာသွားပြီးတော့လက်ဖိတ်ဆိုင်နေသွားပြီးတော့ဝါရှိကြီးကိုရကန်ကတ်ကတ်ပေးရတာထုတ်လေးစောင်းမြန်မသိရင်မဲဟိုဘာလဲ ว่าจังไสกูรู้อวยอ่ะเว้ยขึ้นนี่มั้ยรู้สว่าง่ายนะรู้สว่าอะคุที่ ตั๋วပြီးတော့ဝါရှိကြီးကိုရကန်ကတ်ကတ်ပေးရတာအဲ့လိုမျိုးနဲ့ပဲရှင်သန်ပြီးအကြီးကြီးတချင်းတကယ်ပဲဟိုပြည်သူလက်ထဲကိုရောက်ဖို့အတွက်ကိုတော်တော်ကြိုးစားခဲ့ရတဲ့အချိန်ကာလတခုပေါ့နော်ဒါပေမဲ့အဲ့မှာအားသာရာအဖွဲ့တွေအရန်စပေါ်လာတဲ့အချိန်နဲ့ဖြစ်တယ်ပြီးတော့ဘောလူဝဲထဲမှာပါတဲ့ခါကျတော့ဒီကဘာကျော်စိတ်ကူးချင်းလေးကလည်းပောက်သွားပြီးတော့နောက်ဂေါဗန်လည်းအခိုင်အမာရပ်တည်နိ
How dare? Wash it was like long one matin. I'll totally sound me a matin, who want a delivery cooking delivery box. I go grind so worry. Go out go away, wash it, get don't let them land tato, or be going, don't let the land tato, she the yanny, I'll be going, oh, young, wave you gwinny, she doa, doa, and wave you gwinny guy to the chain, guy to the chain, the good CD lay like you, let's on the other. CD open one, a coupon one, or sign a phone, who want us. Garibon, where you garibon, who arrow eight the jory, young old Mandalay. ပြောလေးလည်းပြန်လာရတာပေါ့နော်အဲ့တော့အဲ့ဒီတချောလေးလည်းပြန်လာရတာပေါ့နော်အဲ့တော့အဲ့ဒီတချောလေးလည်းပြန်လာရတာပေါ့နော်အဲ့တော့အဲ့ဒီတချောလေးလည်းပြန်လာရတာပေါ့နော်အဲ့တော့အဲ့ဒီတချောလေးလည်းပြန်လာရတာပေါ့နော်အဲ့တော့အဲ့ဒီတချောလေးလည်းပြန်လာရတာပေါ့နော်အဲ့တော့အဲ့ဒီတချောလေးလည်းပြန်လာရတာပေါ့နော်အဲ့တော့အဲ့ဒီတချောလေးလည်းပြန်လာရတာပေါ့နော်အဲ့တော့အဲ့ဒီတချောလေးလည်းပြန်လာရတာပေါ့နော်အဲ
ဒီမှာကျတော့ဒိုရီမီကနှစ်ထောင်ဆယ်ရှစ်မှာရက်သွားရပေါ့နော်နှစ်ထောင်ဆယ်ရှစ်မှာတယောက်ကပေါ့နော်သူလည်းအဲ့လိုနားမယ်ဆိုတဲ့အခါကျတော့အားလုံးနှစ်ထောင်ဆယ်ရှစ်မှာရက်သွားပြီးတော့နှစ်ထောင်ဆယ်ရှစ်ကနေစကောကနေစပြီးတော့ပလဲခက်ဆိုပြီးတယောက်တည်းတကူရောရက်တည်လာပေါ့နောက်ဒီကြားမှာကိုဗစ်နဲ့ကိုဆက်နှစ်တည့်ရဲ့အတိုင်းပဲအဲ့လိုအကြောင်းအရာလေးရှိသွားတော့အဲ့မှာပြန်ညင်သွားပြ
ပြောလို့ရအောင်ဆိုပြီးတော့အကမ်ဘတ်လာတဲ့ချင်းမျိုးလေးလုတ်ပြီးပို့ရှိတယ်ပြီးတော့ဒရမီအဆုံးအဆုံးတွေဆိုရဲခင်းအချိန်မှာမထွက်လိုက်ရသေးတဲ့ချင်းပေါ့နော်အဲ့ဒီခေတ်ကအရန်ဘီဆိုတဲ့ဒါပေမဲ့ဟိုဘလက်ရော့ခက်ဦးတွေလာခက်ကြော်နားမသိဘူးလုံငယ်တဲ့15နှစ်ကဆိုခဲ့တဲ့အရန်ဘီတဲ့ချင်းလေးမထွက်သေးကိုသားကြီးပေးထားတဲ့လေးရှိတယ်အဲ့ဒါလေးတော်တော့ပါပြီးတော့ပါတော့အဲ့
the lonely train, the get on it to train.
anupinya suali, semua ni anupinya dekhu, anupinya suap jangan aji wana ho di kita ya thawar, alam biasa. Tertau achein baby or achein jaja, nene, jodohare, dekai cerita tu suai, dekai sesi telu bo no, dekai cerita suai, dekai sesi apa kala apa achein mawa apa di ko piusu piutang lai ko art bo no, dekai alam mampu piu piu tua, ho tein tein ya bo no, di belaru suale, mianai dekhi susah tapung zaman mewu piu no apa, ko cerita, tercium cerita, kita umat thare sekar, perlu mampu piu piu. Gua mabiang leh gua, nampung pada ini naya bui nampang layar bua di kawe le, khusus le bahagut le bano di online ni bua macam orang le, bua we free bay le, free bay biar aje, anu aku tepat aje naya tu, show ni we niar le, tapi dekat cedau no, tapi pada siapa ni dah lama ni mara le, pada kapian bia aku soin, oh cucu dia ni bia apa cawa le, aja he, nubian mara ikut gua le, wengi la le piang na bano, alam itu tapi gua le tak mihai lalu ya abo, ha. Aku arah di ni lah, di sini lah. Kau kami mahu naik tarik, apa no? Kiss for mama saya di sini lah. Mama, di sini lah. Aila, cakap tak apa. Di sini aku pun dah kata tu, bapa di sini nak hanya hanya yang mai dia, hanya yang mai jono, yang sini yang mai yang elu biar. Okay, rasa ini belum lom le, so tu tu pun di sini mahu live story le, sini mai, pelajar jadi pada cahaya ni biar cahaya mai bapa, dia DJ kau malay muda yang tar apa. Ane hubungi jaro tu elu biar bapa kau ni ni pengusaha biar. Rali aku di sini betangin cuma melu dia tar apa sih.